Da·alo da·si angni mama Binal aro Soba Pamong aro aganangjok. Saoba angko chonnika, angni Congress-oni katani gimin. Indiba angni orto donge anga kata. Anga jeko miksonga anga man·e civil servant-ko man·e donangjok. Da·alo anga Congress-oni NPP-oni katani anga angni luksan doba. Angnade aro Didi Lapangnade A+ cabinet rank-ko chingna sakgninan on·a Conrad. Didi Lapangnaming aro na·simangni ex MLA Danggonamingan. Cabinet rank-ni betonko anga cha·gipachim. Indiba anga maina resign ka·a? Jensalo anga 4 tariko Mawphlang meeting ong·ataha. Na·simang sako nanga? Bana Kitkoma, ma Jotinkoma? Uno Jotinko nanga ine agana. 9 tariko Rangasora Matsamora noko ong·ataia January-o. Uno agantaia Jotinko nanga. Indiba darangba sing·ja Jotin bata tangka donga chakatna. Darangba sing·ja. Indiba mande nama ine aganade. Jangoni 15 tariko angni sa·rao Khasirangko Mawphutoni gimikko tom·eming aro changsa mititaijok. Unoba agantaia. Chinga Jotinko nanga, Banako nangja. Man·ode Congress ticket-ko man·e on·ode namachim ine aganama. Uno Congress ticket-ko man·e on·ode namachim. Ia angade Congress ong·jaia. Angade NPP made ia Congress ticket-ko man·e on·gen. Indiba na·simang aganani gimin anga agangrikna man·gen. Indiba rasong gnange angade biamni amja Congress ticket-koba. Indiba Congress-rang angni nokko sandibaiming nang·ni candidate-ko on·bo chingna. Na·a jeko jaksiota uko chinga ticket on·gen. Inani gimin MLA, MDC-rang changbri changbonga angko grongnaiba. Last-o Mukul angko gronga. Indiba ja·mano bisong ready ong·a. Jeko na·a, chingode maiko, chingade public-ko anga consult ka·e nijok Jotinko nangnika. Nim na·ko nobo jaba na·songska. Aro angna ambino changsaomeba ticket on·bo ine aganja angnade. Indiba anga na·song ia candidate-na jeko public-rang nangnikenga una on·ode anga support ka·gen. Anga an·tangba support ka·gen. Ineming aganba. Indiba anga Congress-o napgen ineba aganja. Aro da·ona man·apkuja angade. Indiba anga na·simangna aganenga. Na·simangni ua 4 tarik, 9 tarik aro 15 tariko meeting-o majority-ko nikeming angaba saksan, maina anga saksan donggen. Na·song Jotinko nangnika jokona anga NPP donge support-koba na·song angko bebe ra·jawa. Uni gimin anga lak 48 angni betonko galeba anga da·o na·simangni nangnikgipa candidate-ko support ka·na Jotin anga iba. Uni gimin ka·sara ma·parang, chanchinabe, anga saksan Jotinko MDC candidate seoka ineming. Na·simangni onumoti, ku·mongani, aro na·simangni jak songe ra·chakani giminsa angaba Jotinko ja·rikpaenga. Uni gimin Congress-ko ja·rikpaenga. Maina border area-o majority bachia uchin anga igen. Ia angni maiba. Hoe, angni jonggiparang Nelbiong, Banaong, bisong dingtang chanchi katjok. Indiba angade majority bachia uchi igen. Da·alo angko chonnikenga, Nelbi gita dakgipa. Angni noko dongeming, angni PA ong·eming kam ka·eming dal·atjok, chuatjok. Da·ode, bia saksan a·silangchi ga·akan. Bisongni business line-ko aigipa, anggitade public-na ka·saeming kangal ong·gipade ong·ja, bisongde man·isajok, tangirojok. Indiba anga jong Nelbina aganata. Hawe jong, ru·ate, Okkrim mitingode piting piting chikarini, aktedi galo matchakja. Indiba okkachakode an·tangtang gagaria. Iakon aganchakate ade, mamungkoba aganja. Na·songni ska aro namnika. Angna badi chujok, dal·jok, angna badi skepara man·jok. Na·simangni skakode angbo indiba. Angni ska, ia border-ni A·chikrang suk santio dongana. Aro majority sakona. Hoi, anga sing·aba na·songko. Ia Jotinara dilangna man·genma? Man·jawa. Indiba chinga jakkale nigen, ia inaba. Chinga jakkale nigen. Ia na·simang jakkale nina skanimin. Angaba, hai jakkale nina chance-ko on·ani a·sel anga da·alo ia na·simang. Unigimin an·tangtangni jak songako, hawe gimik angna man·ja indiba, leader-rang angni jak songjokba, ua jak songako ka·sapae songon pil·nabe. Ong·jaode nang·ni angni ijotba dongjajoka. Da·alo, anga Congress-o napjaoba anga Congress-na jakpana, an·chingni candidate-na hiba anga aganenga. Mol·molenga. Jotinko na·simangna nangnika, aro Congress ticket-ko man·a nambata ine agana, Congress ticket-ba man·jok, Jotinba da·o chakatjok, tangka paisa dongjaoba da·o an·chingni kam. Indiba, ian an·chingni ku·mongao, da·o janggittotani ramade, umtugutni aro chinalsani dukrangko an·chingona sabisi ra·bana ong·ode, ka·sapae an·tangtangko an·tangtangko palisanabe. Ka·sapae simsakbo. Apsan jakku ga·ode an·ching iako chilpilna man·gen. An·chingni mandega MDC ong·atmane District Council-o an·chingna dakchakgen. Da·si aganjokma. MLA-nade rajarang kenja. Indiba MDC-na kena. Unigimin an·chingni mandetangko MDC ong·atamode, aro EM ong·atamode rajarang kompiangaigen. An·chingna da·o tax i·bagipa, 1 anachetni 2 anachet ong·nagipa, 5 anachet ong·agipa, haida an·chingni jakkaltogipa mande MDC ong·ode, an·chingna suk santi re·bapilgen ine anga chanchiso baksa na·simango mol·molaska. Unigimin ka·sara ma·parang, na·simangni angko da·alo ino okamanina mitela. Aro na·simangni ku·mongani, aro angko nangnikani, aro ia party-o apsan jakku ga·pilani, haida an·chingni mikkangchi re·mikkangniba suk santiona sokpilgen. Unigimin hai ka·sara ma·parang, na·simangni leader 4 tarikko, 9 tarikko aro 15 tarikko jak songe ra·chakgipako an·chingba ja·rikpaeming. Tangka paisa dongjaoba, cha·a ringa dongjaoba, cha·a chini man·jaoba, 28 tarikko hai jakpani noksao sudetpachina an·chingni Jotin Kardusako an·ching MDC ong·ateming, jedakode an·chingni duk sukko MLA dongjani pal, Mangot Kutini gita na bate MDC dongo, MLA-ni pal, ia an·chingko dilgipa ong·e, an·chingko dilanggen. Da·alo block-chi angbo dakpile chonnikako man·enga. Indiba haida MDC dongode, haida an·ching leader dongode, block-koba chonnikna ka·jawa. Unigimin, angni na·songna mol·molanide, hai, tangka paisani mikbokgija an·tangni duk mikchiko ning·tue chanchieming, an·chingni ka·sel songdonganiko ning·tue chanchieming, an·tangni branganiko chanchieming, tangka paisana mikbokgija hai vote on·na ine angade mol·molpana ska. Ka·sara ma·parang. Indiba anga iako aganiba na·simangna chak apchop on·na man·ja, indiba na·simang ska aro namnika. Indiba mikkangchina dedrangna hai chanchirimbo ine aganpana ska angade. Pilakkon mitela. Mitela sir, ia somoio namgipa ku·patianirangko aro namgipa talata.